Luke chapter 9 verse 46 to 48. Borokni bisingo sabo torkuk o kokno toyei sagirrok tokra rolai tonglaikha. Borok wansukma kokno jisu sawai manai serai khoroksa naharai ganao basaroi hai hinai sakha. Ani mungoi o serai no yasaknai borok bo anono yasago. Pia ano yasaknai borok bo ano rohonai no bo yasago. Norokni bisingo koso honke bono torkugo. Kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtei जों जतन साका कायतर कताल के हमारे क्राइथों आमेन।